Pero las musas llegaron a ser superiores. Genomenai es un verbo incoactivo, por eso traducimos llegaron a ser. El verbo incoactivo es un verbo que indica el comienzo de una acción o el paso a un estado determinado. Y lo privaron de los ojos y de la cítara. Más bien sería el canto de la cítara o el canto acompañado de cítara.